Head aastat kõigile! Möödunud aasta oli minu üks tore. See on täidetud paljud eesmärgid, kuigi hinges on ikkagi väike kurbusel. Isegi aastavahetusel toimus palju katastroofe terrorismi Istanbulis, ööklubis ning eelmine aasta oli ka hästi palju lennuõnnetusi ja päris palju terrorismi veel. Reisilda ma natuke kardan, aga samas ma lähen ikkagi Norra. Kuna mul Põhja-Norras elab vahetuspere, siis on alati rõõm neil külla minna vahetele, kas lennuki, bussi, rongiga. See suhtes, et seda eriti ei karda, sest rõõm on näha oma pere jälle. Mul on ikkagi selline tunne, et Norras on kindlasti üks turvalisemad kohti kui maailmas. Näiteks kuskil Egiptus, Türgi ja nii edasi. Ja hoidke ma lähedasi, olgu teil tore uus aasta. Tehke palju põnevaid teid ka oma eesmärke, olge enesekindlad. Tšau!